ọlọghọmwa kere o, obo rhunmwuda ye. Ada, ada ka miẹn orhunmwuda. Ada, ada ka miẹn orhunmwuda. A ma yo ne ẹyẹn ne ọmọ bi izoduwa ne ofẹn ne ọ rriọ ọmwa. Ukoko a kere, obo rhunmwuda ye. I wa da, ada ka miẹn orhunmwuda. Ada, ada ka miẹn orhunmwuda. A ma yo ne ẹyẹn ne ọmọ bi izoduwa ne ofẹn ne ọ rriọ ọmwa. Ukoko a kere, obo rhunmwuda ye. I gha i gbuẹ. Wa sunu na, wa sunu. Unu gha vbe mina. Vbene uwa ti, vbene uwa kere sẹ na na. Ọnii wa ye ne imẹ kpa. Ọnii wa na mwẹ lẹ vbe ora hian. Vbe ọkhan na, wa gu ẹre guan. Wa gu ẹre guan. Eni nẹ, ọ wa la. I gha i gbuẹ. I gbe okhuẹn, I gbe ne u gie ba. Ọsẹ, ọsẹ, ọsẹ la wo wo, ọsẹ. Wa gu ẹre guan. Ada, ada ka miẹn orhunmwuda. I gha zẹ lo atiri vbe ẹvbo na, I gha zẹ lo wẹ, ọmọ ye họn. Wa ma. Mẹ ne uwa la, ẹ a ti nẹ ne u ya zọlọ akọn vbe ẹvbo na. Mẹ, I gha ru ẹmwẹ ne egbe gua vbe ẹvbo na. I gha zẹ gbe, I gha gbe vbe okhiẹ, I gbe vbe afan, I gbe vbe osa. Mẹ. Ya tama ruẹ wẹ, ọvbokhan gbe ẹgbo lasi. Iran lo ẹvbo ne iran bun ẹvbo na bun ẹre na ka. Wẹ ne ọ gu ẹvbo na, ọ nọ rẹn, wẹ ne ọ gu ẹvbo na, ọ nọ a tiniẹn, ne ọ gu ẹvbo wẹ, a i bu uwa ya sọlọ akọn. Wa ya vbe sọlọ akọn. Yi rhie ẹvbo na ya tita. na. Wa lẹ hian, ma vbe uwẹ. Hell! Hell! Hey! Iye, a mẹ tete vbe unu uwa. Mẹmẹ, ẹo, ẹsun. Enini, ne ọ pi mẹ ginna otọ. Wa la ghẹ ẹse, ọ te ya rrie eko wa ba. Enikaro wa wẹ ẹse o. Vbene wa lẹ hian, vbene wa lẹ hian, vbene wa lẹ ni, vbene wa lẹ hian, vberriọ, a hia ya ta vbe ẹvbo na. Ẹ, gbogbo kpakpa, ọ lẹ mwẹ gbe, ọ lẹ mwẹ gbe. Ọ suẹn nọ, ne ọ miẹn wẹ na tukpa mu, ohan ma mu orri ma gbe kue, ọ na gha gbe ọtẹn mwẹ ne kherhe. Vbe ọ na vbene imẹ ye wẹ ugbolo kpakpa, ọ la mwẹ gbe. Ghẹ, owa ẹdẹdẹ na, I ma miẹn, I na wẹ ne I bu uwa do owa, ne I gu uwa ne u mwẹ rinmwian. Iya. Ne ọ rhie obọ rinmwian ku rre. Iya, u ma miẹn vbe owa, vbọ I kan mẹ vbọ, wa gu bu mwẹ die owa. Rhunmwuda wẹ, ọse wẹ nọ, ne u gu mwẹ rinmwian, ne ọ rhie obọ rinmwian ku rre. Ẹ, ọ miẹn vbe ẹvbo na, ọ lẹ. Ẹ, la wo wẹ saba na mẹ zẹ. Wa dẹdẹ ya sẹ kene ye. Wa ya sẹ kene ye, I gualọ. Wa ẹ u bu mwẹ die owa. I sọmọ wẹ nẹ, I sọmọ wẹ nẹ. Wa lẹ mẹ. Iya, vbọ ghi ọghe mẹ vbọ yi? Wa miẹn ọba, wa miẹn ọba o. Enikaro, uwa la. Wa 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 la. I miẹn vbe odẹ nian. Wa la. Uwẹ wẹ ya gbe ati nian, vbene I gu wẹ guan sẹ. Ẹhẹn. Oze ya fẹ ne ọ wu ni igbe. Igbe o. Mẹ ma gbe iyẹn fo. Mẹ ghẹ zẹ gbe iyẹn. A rhie iyẹn talọ vbe ẹvbo na. Wa la. Ẹ o. Vbe a ya gu wẹ guan ẹre na ẹmwẹ. Vbe a ya gu wẹ guan ẹre. Rhunmwuda wẹ owa rẹn wẹ a wẹ ọ gha ta emwi ne ọ ma kẹkẹ da wẹ. Wẹ bẹghe, ọ ta ẹre ye uwẹ aro. Ọ ma ta ẹre ọmwa o, ọ sẹ ọna ye rre agbọn. A de tota ẹre ọmwa o, ọ wu nẹ, a ru emwi ne egbe ẹre nẹ. Ne imẹ ne wa ye ọnrẹn ni, emwi ne wa fi obọ nẹ, I na ma ẹkpẹ bu. A ma tota ẹre ọmwa o. Ba, a mianmian nẹ. A mianmian nẹ si. Eni. Ẹ o. Ne Amẹzẹ na rre ba, ọ zẹ ọma na i wa vbe guọghọ ẹe ba ẹre. Amẹzẹ. Ẹn, rhunmwuda I miẹn ọẹn, ọ wẹ irẹn ma miẹn wẹ vbe owa. Amẹzẹ sẹ emwa na. I ma miẹn Amẹzẹ o. Ẹmwata. Mẹmẹ. Amẹzẹ ne imẹ miẹn ban, ọ wu rre owa. I ma miẹn ọẹn, mẹ gha miẹn Amẹzẹ. Iyẹn, vbene I yẹn mwẹ ua. I gha yan mu ye otọ, avbe ni biẹ iran da gualọ ẹe. Mẹ ne uwa la. U vbe yanyan nẹ, u yanyan nẹ, lagba dẹrẹ mẹ. Adesuwa o. Adesuwa. Ogie mwa wẹ, ogie mwa gha tọ kpẹre. Adesuwa o. Adesuwa, ukpa ẹn agbọn gbọ ọmwa ne ọ sẹ vbe ogikhọ orhiọn nọkhua ne uwẹ gha rre. Eo, agbọn zẹ agbọn ẹtin. Ukpa ẹn gha gbọn gbọ ọmwa ne ọ sẹ, ogikhọ orhiọn nọkhua ne uwẹ gha mu rre o. Adesuwa o. Iyore dian. Kọye. Oko. Kọye lai. Ẹgbẹ ne ọ winhin vbe ẹko. Kọye. Ọnọna ne erha na kha wẹ ne ọ rhie, ovbi gha die ẹguae zẹ evba. Wẹ mwẹ ọma nẹ ne uwẹ khian rhie. Iye na, I nọ ta wẹ, ọ khian vbe do bun gbe. Ọ ma bun gbe. Ọnii a ya rẹn iye ọmọ ne ọ gualọ emwi esi ne ovbi ẹre. Ọ ya mwẹ nọ. Ọ ma ye, I khian rhie ewanniẹn ye ẹmwẹ ne ọta ne u nọ mwẹ re. Mwẹ guan. Iye, ọ rrọọ. Mwẹ guan. Iye. Ọvbokhan okhuo mẹ ọvbokhan okhuo, sokpan u gha miẹn ọna, u gha nọ. Mwẹ guan. U gha miẹn ọna ye. Ọ ye siọn siọn siọn. Ivbi ne zọmọ kọe. Iye, uyinmwẹ te ọ gba nẹ, ose ọ gba nẹ. Ne ima ya rre emwa sin, ọ gha rre emwa, ẹ vbe tua sin. Iye, wẹ ne ọ wa gbe ẹmwẹ orhiọn vbe egbe vbọ. Egbe wa mu mwẹ zẹzẹzẹ. Ọnii a ya rẹn wẹ ẹmwẹ ọmwa. Ọ gele wa rhie ma te uyinmwẹ wa gba nẹ. Iwu wẹ gha miẹn ọ ye, u gha wẹ ẹmwẹ ọnrẹn. Ah, enikaro, wa ru ẹse o, enikaro. Iye wẹ a miẹn wẹ ẹmwẹ ọnrẹn. Ah, iye ghi wẹ a khian ye kue mu mwẹ. Ne ẹyẹn ne ọ mwẹ obi, Izoduwa ne ofẹn ne ọ rrie ọmwa. A gha ye eghian ya zẹ ọguọmwa dia, ẹyọ khian ghi zẹ vbe obọ ne iran gu dia. Ah, orhiọn mwẹ. A i gha khian. Mu egbe. Ma khin ro. Adesuwa o. Adesuwa. Ukpa ẹn agbọn gbọ ọmwa ne ọ sẹ vbe ogikhọ orhiọn nọkhua ne uwẹ gha mu rre. Eo. Adesuwa nọ wo. Ugbaro ni mose ne oyibo. Ghẹ, ghẹ. Enikaro ye fi ima vbene ya khian oghọghọ nọ. Orhiọn mwẹ. Erha mwẹ ghi rre ne Ọkọ mwẹ, ẹmwata. Ẹmwata. I wa ghọghọ o. Mẹ ghọghọ sẹ orhiọn mwẹ. Ghẹ, ẹmianmian Ẹdo okaro ne I rhie ruẹn kan ruẹ. Wẹ I tama ruẹ wẹ okhuo ne a sẹtin ya rrie ẹvbo khin. Iyere, u khama mwẹ wẹ imẹ orhiọn wẹ. Mẹ ọ ghi ghọghọ sẹ vbe ota agbọn. Mẹ ne ikaro na rẹn evbare ne ọ khẹke mwẹ ya rhie mwẹ zẹ vbene. Ya khian gu gbe ne ikaro yẹ ẹse. Wẹ orhiọn mwẹ, wẹ orhiọn mwẹ, ne ọ ye egbe mwẹ ya wa luẹluẹ. Wẹ orhiọn mwẹ, wẹ orhiọn mwẹ, ne ọ ye egbe mwẹ ya wa luẹluẹ. Wẹ orhiọn mwẹ, wẹ orhiọn mwẹ, ne ọ ye egbe mwẹ ya wa luẹluẹ. Khukhun mu ẹre yọ mwẹ uko wẹ, wẹ vbe ovbi mwẹ Adesuwa, ẹ okhuo ne I khian ya yi. Kakabọ. Ọ khẹke ne I tie ruẹ, ne I nọ ruẹ, a deghẹ ekhọe ruẹ kue yọ ra? Ẹ ọ ya mwẹ tie ruẹ. Ekhọe mwẹ kue yọ. Ẹghẹ ewo ko ẹvbo na nọ? A? I wẹ muẹn. Hẹn, vbene I na miẹn wẹ u wẹ muẹn ni, la uyinmwẹ ne u ka ye vbe yin dee ni, u khian ya yin. U gha miẹn okpia, u tuẹ, u gha miẹn okhuo, u tuẹ. Ẹ na do miẹn na wẹ, u ma dẹghe na na i miẹn wẹ oko, ẹ ọyọn khian ghi rhie evba mwẹ. Ẹ ọ si ẹre ne ọ na ghi ẹyo ẹre na ra uyinmwẹ ọnrẹn ma ghi gba na. I ma ho ne I miẹn egbọ ni. Iran baba. Rhunmwuda, ke ne ima vbe iyuẹ ya gha rrọọ ke do fi ya, ma ma khọn. A vbe khian khọnkhọn ni, a vbe ghẹ wẹ ọmwa wa dee, ọ wa dọlọ aro ẹre yi. U dọlọ uyinmwẹ yi. Wọn? Dọlọ uyinmwẹ wẹ ye ẹse, wẹ gha ru ọnọna. Erha uwẹ kue yọ, mẹ tobọ imẹ, mẹ vbe kue yọ. Mẹ gha vbe rhie obọ vbe yọ wẹ yeke. Vbene a na miẹn wẹ eya do ya ọgba mwẹ hẹn nẹdẹ. Wẹ orhiọn mwẹ, wẹ orhiọn mwẹ, ne ọ ye egbe mwẹ ya wa luẹluẹ. Akọnnọ da mẹ vbe si a wẹ khin. Wẹ orhiọn mwẹ, wẹ orhiọn mwẹ, ne ọ ye egbe mwẹ ya wa luẹluẹ. Adesukhun ne erha mwẹ wẹ khin, Adesuwa ni mose mose mwẹ. Wẹ orhiọn mwẹ, wẹ orhiọn mwẹ, ne ọ ye egbe mwẹ ya wa luẹluẹ. Arowa mẹ zẹ, arowa mẹ zẹ, arowa mẹ zẹ wẹ khin, Adesuwa. Arowa mẹ zẹ, arowa mẹ zẹ, arowa mẹ zẹ. Wẹ orhiọn mwẹ, wẹ orhiọn mwẹ, ne ọ ye egbe mwẹ ya wa luẹluẹ. Ogiolose. Wẹ ko kpọnmwẹ. Iya, ah ah. Kọ ẹ gui. Ọ wọ suẹn ọmwa oko. Ne oko wẹ a ta wẹ iran rhie wẹ ye owa. Egbe ma egbe yọ khọ. Uwa yo kanyan kanyan. La wo wo, ọ ni sẹ wẹ gbọvọ wẹ yo. Iya, ẹhẹn gbọvọ wẹ ba. Ọ tẹn wẹ. Ẹ? Ẹ, ti ba ta. Gele ghọghọ nọ sẹ mwẹ. Ghọghọ nuẹn. Ma ghọghọ sẹ o. Ni ka wẹ sẹ. Ko. Kọ nian. Ẹ ti wẹ yi wẹ ne ọ mu sẹ. Sokpan nọ, Adesuwa, gele ghọghọ nuẹn. Ẹ wa imẹ na. Di mẹ oko wa rhie wẹ iran rhie owa zẹ wa nọ. Wa ite o. Oko ghẹ miẹn ovbe. Vbe ọ ghi ma gie owo na vbene ya wa yọn na. I gha rhie la owa. I gha sosa yan. I suẹ, suẹ, suẹ. Hey, ya, a vbe miẹn emwi agbọn nọ vbe ku. Ẹ. Kọ, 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 ẹ gui nian, vbe ọghọ ko. Ghe, emwi rhọkpa ti kunu mwẹ ladian rhunmwuda, erha Udazi ya yi mẹ. Mẹmẹ. Osha. Eto na gele mu sẹ, ọ gele ma wẹ. Uje mwẹ. Oko atọkpẹ. Oko wa. Oya. Ugba Onimose ne oyibo. Orhiọn mwẹ. Ghẹ, ma miẹn vbene I wa bẹghe ruẹ, ẹko ya wa sẹ mwẹ uyinmwẹ. I ya bẹghe ruẹ, egbe ya mu mwẹ zẹzẹzẹ. Kugba kẹghẹ, ẹ i ya rhie ekpọnmwẹ gie enikaro, ne iran na rhie ruẹ. Oko wẹ sẹ. Avbe baba ruẹ. Egbe wa rran iran. Iye vbe. Egbe rran iran, iran ya rre rua odọ. Ya ye iran hẹ vbe nẹ. Wa wẹ ma ghi khẹ, ya ye mu egbe ne a i gha khian. Ọ ma, I de ni la owa. Ko, ko, wa mu si, wa sokpia, wa zogọ. Ọ ma, ma do a khian. Wa la. Ko mwẹ gba ghe owa. Erha mwẹ a rre, a ma wẹ rre owa. Ma. A i gha khian. Ko gba ghe. Ah, afianma ẹrọ. Ya zẹ kpẹ. Wa rhie nọ time. Ọ wa ye lọgọ ya gho du, I ghẹ fo. Wẹ orhiọn mwẹ, wẹ orhiọn mwẹ, ne ọ ye egbe mwẹ ya wa luẹluẹ. Wẹ orhiọn mwẹ, wẹ orhiọn mwẹ, ne ọ ye egbe mwẹ ya wa luẹluẹ. Oko ni mose. ne ọ da mẹ vbe sia wẹ khin. Wẹ orhiọn mwẹ, wẹ orhiọn mwẹ, ne ọ ye egbe mwẹ ya wa luẹluẹ. Adesukhun ne ẹrinmwẹ wẹ wẹ khin, Adesuwa ni mu sẹ egbe ose mwẹ. Wẹ orhiọn mwẹ, wẹ orhiọn mwẹ, ne ọ ye egbe mwẹ ya wa luẹluẹ. Arovba mẹ zẹ, arovba mẹ zẹ, arovba mẹ zẹ wẹ khin, Adesuwa. Arovba mẹ zẹ, arovba mẹ zẹ, arovba mẹ zẹ wẹ khin, Adesuwa. Mẹ ya wa luẹluẹ. Wẹ orhiọn mwẹ, wẹ orhiọn mwẹ, ne ọ ye egbe mwẹ ya wa luẹluẹ. Uko. Ko. Emwi ya ye na. Ọ ye si. I gha ru ne u gu mwẹ ya tie uwa fo rre banbanna. Lahọ ẹkpẹgbe. Iyọkpo. Ada, ada ka miẹn orhunmwu yẹn. Ada, ada ka miẹn orhunmwu yẹn. Emwi oghọghọ ẹre na khian oko. Uwẹ wẹ ọmwa ne ọ miẹn emwi oghọghọ, ọ ma na gu ọmwa ne ọ ghọghọ ghọghọ, uwẹ wẹ uhunmwu dan ẹre ọmwa ni khin. Vbene imẹ ye oko, mẹ a miẹn ne ọ ghọghọ, evba yẹn mwẹ na sẹ mwẹ sẹ. Agbọn ama ruẹ. Isoko. Agbọn ama ruẹ, Uwaifo ne okpia. Kevbe uwẹ. Uwaifo, emwi ne I tie ruẹ ba, ọre ekpaghẹ ma miẹn avbe uzo ọkhan evuato ne u gbele vbe oha ni, ne u lahọ wowo, ne u kakabọ tuabọ yọ, ne u gie obọ gha kẹ rhunmwuda I gha lu ẹre vbene ẹ khian kpẹgbe vbe ohọnmwẹ mwẹ na, ne u lahọ wowo. Ẹ ọre emwi ne I tie ruẹ ba, I yayi, ọ ma sa vbe ọfọ gbe. Vbene imẹ ye oko, amwẹ ne u khian lo vbe ugiẹn ọmwẹ hia fẹ, eke ne ọ rhirhi a ye ya gualọ ẹe. Vbene ẹgbo i sẹ vbe ẹvbo ima na ko, imẹ a ho ehia rre. Wẹ a gualọ amwẹ, iyisẹn iyisẹn vbe isẹn, mẹ a viọ ne ọ sọ ni gu uwẹ. Rhunmwuda, ugiọnmwẹ wẹ na, mẹ ho ne emwi owa kakabọ wa rrọọ. Ne emwa ne ọ rre do miẹn wẹ oko, ẹ ọ do ugiọnmwẹ. Eni iwinna mẹ nian ko, ọse mwẹ u khin. Rhunmwuda ọnii oko, mẹ a kun hia rre dọ. Uwẹ sẹ sẹ. Uwẹ sẹ. Enikaro deba. Isẹ, isẹ. Uwẹ sẹ. Ọ ma, ya do sugha. Rhunmwuda, a ke do tie mwẹ ban, te imẹ gha winna vbe oko owa. Uwẹ wẹ ghe uyunmwu ma ye na nian, a mẹ ke ya gbe fua, bu mwẹ zaba ya ru eni iwinna ko. Ya ho vbene u ta. La wo wo vbe na kha re o. Ya ho ko. Ọ ma. Ya ho. Ọ ma. Ọnii iwinna mẹ. Uwẹ sẹ. Iran ko. Uwẹ sẹ. Uwẹ ko, wẹ iran do vbe ugha o. Uwẹ sẹ. Iwada, ada ka miẹn orhunmwu yẹn. Ada, ada ka miẹn orhunmwu yẹn, a ma yo nẹ yẹn ne ọmọ bighi Izoduwa ne ofẹn ne ọ rriọ ọmwa. Ukoko a kere, obọ orhunmwu yẹn ye. Ada, ada ka miẹn orhunmwu yẹn. Ada, ada ka miẹn orhunmwu yẹn, a ma yo nẹ yẹn ne ọmọ bighi Izoduwa ne ofẹn ne ọ rriọ ọmwa. Àwọn náà ṣe àmì náà wẹ. Wa kere, obọ orhunmwu yẹn ye. Amayo, wọ́n yẹ. Ọna ne uwẹ na wa lu uwu vẹ ebe na, vbene u vẹ va gho sẹ na. Oko vbo? Oh. Yọn gie mwẹ uhunmwu. Oko gie mwẹ uhunmwu rre. Tama mwẹ. Ẹo. Hey, sokpan imẹ winna na nian. Wẹ a khian, khama oko wẹ, I gha do miẹn ọẹn. Ọ lele mwẹ a dee. Eye. Samira mwẹ o, ọ ma, I de mudia. Iwada, ada ka miẹn orhunmwu yẹn. Ada, ada ka miẹn orhunmwu yẹn, a ma yo nẹ yẹn ne ọmọ bighi Izoduwa ne ofẹn ne ọ rriọ ọmwa. Ukoko a kere, obọ orhunmwu yẹn ye. Ada, ada ka miẹn orhunmwu yẹn. Ada, ada ka miẹn orhunmwu yẹn, a ma yo nẹ yẹn ne ọmọ bighi Izoduwa ne ofẹn ne ọ rriọ ọmwa. Ne u ya gie na tie vbe si okpẹ ni sẹ emwa si oko, I na wa wa gu nẹ, lahọ, lahọ, odẹ rre kherhe. Iya, ọ na ghe oyogho rre vbe na ghe ọbo ne ọ mu amẹ yi. Ẹmwẹ ne a ko. Ọ ya miẹn emwi a? Ẹo, ẹo, wọ gie na tie mwẹ oko. I na wẹ ne imẹ ma na rherhe si wan gha mu oko, oko lahọ, wẹ mu ogbe, odẹ rre. Ọ ya mwẹ eko mudia vbe I na khẹ wẹ, oko lahọ, ya bọ mwẹ odẹ rre, lahọ. Ne a guan unu na re, I gie na tie ruẹ, u do khuẹnniẹn mwẹ. U khian kpa, wẹ ọ khama mwẹ wẹ ọ ma u gu mwẹ ghọghọ, emwi ne a ghọghọ yi na khin wẹ, u khian ya suẹn agbele uzo ọkhan kevbe avbe evuato ne I khian ya dugie ọmwẹ vbe ne ẹ khian kpẹgbe na. Then u degbe do a tama mwẹ wẹ, ne I la u ma rherhe rre, I ya ye ọkuẹzẹ ye. Oko, ọnii mẹ mwẹ. Oko, sisi ọmọ si ma ma ya oka gbe oko. Oko, mẹ ma vbe fi owẹ vbe la emwa ko. Oko, I ma i la emwa sin. Ma ma vbe te ẹmwẹ ne ọ ka ẹmwẹ oko. Oko, la wowo ghẹ ẹse. Ghẹ, ghẹ, uwa fo, gu mwẹ khama wẹ. Ghẹ. Vbene a na miẹn na wẹ, uwu khian ya agbọn wẹ, wa tua, wa suẹn a lu agbọn wẹ vbene a tu ibiẹ ọhọ, ọ ma nuẹn. U gu le hia ghe oyogho rre, u ma i miẹn emwi ru vbe ọ gberra ayọn. U gha i sila ayọn ye ibiẹ nẹ, emwi ne uwa mwẹ ọmwa i gba ta, ẹ ghi die rere ruẹ na ya. Ẹ ghi die rere ruẹ na ya. Ẹ ọ wa fo. Oko, oko, I ọ da ayọn oko. Oko, I ọ da ayọn. Oko wa ya mwẹ khin, oko, I ọ da ayọn. La wowo. Emẹ rre nian oko. Ma ma ka miẹn egbe ọgha ozi oko, la wowo. I wa de na oko. I ọ da ayọn oko. Oko, I ọ da ayọn. Ghẹ, uwa fo, gu mwẹ gu ẹre guan. Ẹdo gele wẹ, ekhue mu oyi vbene ọ mu ọtiọnrẹn, ọ khẹke ne ekhue a muẹn. U fa gbe ua vbe eke ne I ye. U fa gbe ua vbe eke ne I ye. Oko, oko, iran da nọ oko. Heu, iye mwẹ o, Osanobua gbe. Oko, heu, iye, enikaro. Oko wẹ imẹ ọ da yọn. Ah, heu, iye, heu. Wẹ orhiọn mwẹ, wẹ orhiọn mwẹ, ne ọ ye egbe mwẹ ya wa luẹluẹ. Wẹ orhiọn mwẹ, wẹ orhiọn mwẹ, ne ọ ye egbe mwẹ ya wa luẹluẹ. Wẹ orhiọn mwẹ, wẹ orhiọn mwẹ, ne ọ ye egbe mwẹ ya wa luẹluẹ. Wẹ orhiọn mwẹ, wẹ orhiọn mwẹ, ne ọ ye egbe mwẹ ya wa luẹluẹ. Oko ghi mose mwẹ, akọn ne ọ da mẹ vbe si a wẹ khin. Wẹ orhiọn mwẹ, wẹ orhiọn mwẹ, ne ọ ye egbe mwẹ ya wa luẹluẹ. Adesukun ne ẹre iwẹn wẹ khin, Adesuwa ni mose gbe ose mwẹ. Wẹ orhiọn mwẹ, wẹ orhiọn mwẹ, ne ọ ye egbe mwẹ ya wa luẹluẹ. Arowa mẹ zẹ, arowa mẹ zẹ, arowa mẹ zẹ wẹ khin, Adesuwa. Arowa mẹ zẹ, arowa mẹ zẹ, arowa mẹ zẹ wẹ khin, Adesuwa. Orhiọn mwẹ, orhiọn mwẹ, ne ọ ye egbe mwẹ ya wa luẹluẹ. Orhiọn mwẹ, wa luẹ nuẹ. Orhiọn mwẹ, orhiọn mwẹ, ne ọ ye egbe mwẹ ya wa luẹ nuẹ. Okhuo ni mose mwẹ, akọn ne ọ da mẹ vbe si a wẹ khin. Orhiọn mwẹ, orhiọn mwẹ, ne ọ ye egbe mwẹ ya wa luẹ nuẹ. Adesukhun ne erha wẹ wẹ khin, Adesuwa ni mose gbe ose mwẹ. Ada, ada ka miẹn orhunmwu yẹn. I wa da, ada ka miẹn orhunmwu yẹn, a ma yo nẹ yẹn ne ọmọ bi izodo uwa ne ofẹn ne ọ rriọ ọmwa, ukpokpo a kere, obọ orhunmwu yẹn ọ ye. I wa da, ada ka miẹn orhunmwu yẹn. Ada, ada ka miẹn orhunmwu yẹn. A ma yo nẹ yẹn ne ọmọ bi izodo uwa ne ofẹn ne ọ rriọ ọmwa, ukpokpo a kere, obọ orhunmwu yẹn ọ ye. Ne u na wẹ ikpẹdẹ a, ọ wa ye na ni ke gualọ vbe ẹvbo na. U ma, ọhọ ma mu rhie ma gbe kuẹ, u na rhie obuẹ ne ọ ma ma ni, u na ya gbe ọtẹn ni kherhe. Wẹ ne u gbe aga ne oghogho, osifo gu vbe bu a dee, u na rẹn wẹ ọdafẹn mwẹ ẹ nọ. Wa ghi ru uwa vbe ẹvbo na. Deghẹ vbene uwa ye rre uwa ye a. Wa ma rẹn wẹ ọnọ mẹ, ẹrọ ye wẹ vbe a miẹn wẹ wa fi, wa fi eva, wa gbẹn okhuo ọkpa. Imian. Ọna ẹ miẹn ekhue. Ekhue eva gbẹn okhuo ọkpa. Vbene ekhue ya gu na kpọkua vbe ore na. Vbene ekhue kpọkua, rhie ikpia kpọkua. Wa na miẹn iran wa fi wa gbẹn okhuo ọkpa ẹn. Erha uwa rhie alo a? Erha uwa wo wo? Wa na rhosunu nọ mu okhuo rria vbe ẹvbo na. Gha wo wu, gha wo wu. Mami, wẹ na tie wa la na, wẹ ghe, wẹ la ghe. Ẹmwẹ uwẹ, ẹmwẹ uwẹ, ẹ de ma ẹvbo na ye. A u tu wa mu ẹvbo na wa rria ye mọkọ. Vbene uwa ke mwa kpẹ, wa rre odẹ ẹse, u ya le ya gbẹn odẹ ẹse. Ẹzẹ ya gie owẹ yo. Ne ọ kpa rrie ẹzẹ ne ya sa mẹ gie vbiẹ nian, u ya mu egbe gbadigbadi, wa de gu ẹre odẹ. Gu ẹmwẹ ọnẹ. Ọsẹ, a khara mwẹ, ẹguẹ, mẹ rọ a. Ẹguẹ mẹ nẹ. Iye. A vbe gie ọre ra, u yo ọre ra. Ẹ o. Uwẹ wọn rrie ora, rrie ora gie ra vbe ye, u ya gba khọ, wa lẹ khọ odẹ. Uwa khian ta gidi ni. Erha uwẹ rhie alo a? A ya gu ẹguẹ guan uwa yeye. Ma yayi. Kẹkẹ na kpa, kẹ na gha ye ẹmwẹ vbe ẹvbo na. Ọ ghi danmwẹ ọre ya kpe ma khuẹ ẹvbo na, ọre ya kpe ma khuẹ. I ke ru ya ka khẹ te emwi biẹ ọnii, gu emwi biẹ ọguan nẹ. Erha irẹn rhie alo a ẹvbo na. Bẹbẹ kha. Ye wẹ ye uhunmwu. Uwẹ vbe owa. Wẹ vbe owa fo. Yo okhuo a guẹ rrie. U rhie wẹ ye owa. Ẹnu yo okhuo, okhuo ya fi okhuo fi yo ẹre. Mẹ ma nọ ruẹ. Ma nọ ruẹ. Ke guan wẹ na vbe a, wẹ na vbe guan. Yo gha rrie owa. Wẹ na. Ekhue wẹ. Wẹ vbe ta ghe guẹ. Wa mẹ guẹ, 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 guẹ. Ya ghe ya sira vbe. Ọ wa sẹ. Wa rrie owa. Ya yi họn. Gbẹ wa igbe, wa ifa, wa igbe kpokpa. Wa dia kẹmẹ. Awẹ mu. Iye, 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 ẹmwẹ vbe uwa na. Awẹ. Wa wo ya gbe. Ẹmwẹ wa wia lele. A gu ẹguan wọn. Gẹ, iran vbe dẹgbe so egbe na. Ẹguae gie. Hai. Kẹ wa tọ gbe. Ọgọ na. Ya wu na, ya wu ẹvbo na. Ẹsẹ hia kpọnmwẹ wẹ, uwẹ ẹse, ghe, ne u du uwa la, I na rre igue ne ogie na gha gbe igue ivbi ne ogie, ne ẹ gui, de ne uwa la vbe ne I nẹ yi, ọ mu sẹ sẹ mwẹ gbe, ne u do tan sẹ mwẹ. Uwa la ne ọ ma ma ni rhunmwuda, ọ na vbe kpọ sẹ vbene kherhe vbe ẹzẹ. Uwa la ne u tan, uwa la ne ọ kpọ sẹ vbene kherhe, u na ye a lele. Ah, u mwẹ gbe. Amẹsẹ, amẹsẹ la wo, la o. Ẹ ti ru ẹmwẹ, yo ye egbe gualọ mwẹ. Wẹ wu wẹ mẹ wa kakabọ ru ẹmwẹ. Ẹghẹ hia wa ye ọ ya gu mwẹ guan ye egbe, ya gu mwẹ guan. I ma ru ẹmwẹ, wẹ mẹ ru ẹmwẹ ọvbokhan mwẹ. Mẹ wẹ ẹmwẹ, u na mu unu sisọ nu, u na mu unu sisọ nu, do nọ ikẹ yi. Dọ ghi guẹ ni wẹ ya diguẹ vbe ẹguae ne ogie ọ sọnnọ uwẹ, mẹ ya diguẹ ne uwẹ. La o, la wo, amẹsẹ, wẹ mẹ wẹ gbe, amẹsẹ la wo, la o, la o, gia rrie owa. Ẹko ma nene, mẹ ghe sunu ẹdọ vbe, ẹ ghe sunu. Ẹ dọlegbe sunu, la wo, gia rrie owa, la o, ọvbokhan mwẹ ogie. Uwẹ la degbe lẹkẹ, ewẹ gbogbo na mẹ sẹ, wẹ mẹ wẹ mọ. Vbene a ya ye, vbene a ya ye, emwi kẹkan gha ru ẹkẹn, enọ dọlọ owa yi ghẹ. Yayi wẹ emwi ya fẹ na ruọ ne ọ kan wuẹ. A wẹ nẹ, a mu igho yọ ruẹ nẹ, oghan ẹre ọ ghe na nian, uso owa nẹ. Koyọ, irẹn rhe te ẹre nọ wẹ, ọdọ ne a rọnmwẹ ta gbe ukotọ nẹ, ọghọ ne ọ khẹke da wa rhie ne ọdafẹn ọmwa. Ma rẹn, ẹdẹ a gbe, utu na tuẹ, udu tuẹ, ọ ghi khuọnmwi uwẹ. Unu wẹ ne a mwẹ vbe a gha re, wẹ ọ ghi khama ruẹ, u ya ye ẹre dee. Erriọ ọdọ mwẹ ya, erriọ ya to owa ọdọ mwẹ na ye, ne a miẹn ẹzọ. Ọ ma na nian. Ye vbe nọ, dia vbe gbe do diguẹ ke, diguẹ ke ruẹ erha ọdafẹn. Ode vbe diguẹ te uyi ọdafẹn ruẹ. Ne I rhie ba ogie ẹmwata, a wa nọ. Wo mwẹ ẹzẹ ne u ru. Baba ọna kpa, a khian rhie ọgua ọmwa dia. Ne I kere rhirhi gualọ, do gha nọ. A gha ru ọgua ọmwa dia ni a vbe gu ẹ a ruẹ. Urhi, imẹ khian rhie uwẹ vbe nọ vbe ọmọ, wẹ vbe rhie uvbi zẹ vbe ovbi iyuẹ ne kherhe. Uyinmwẹ ruẹ gha gba, ma ye obọ mu wẹ sẹ. Ọ gba nẹ. Wẹ sẹ ye, I ka khama ruẹ na wẹ ọmọ uyinmwẹ. Ọmọ hia ne ọ rre uwa ẹko, ma rẹn gha biẹ na o. Wẹ orhiọn mwẹ, wẹ orhiọn mwẹ, ne ọ ye egbe mwẹ ya wa luẹluẹ. Wẹ orhiọn mwẹ, wẹ orhiọn mwẹ, ne ọ ye egbe mwẹ ya wa luẹluẹ. Adesuwa. Na, na, na. Ya ota o, kan mẹ ye. A wẹ na ta vbe mudia, ẹdẹ gbe te ẹdẹ mu. Ẹmwẹ ne I ta sẹtin ru. Na ta nọ. Adesuwa vbe khọkhọ. Kazi wẹ sẹ. Mẹ ghi dẹghe vbene ugie ni ya bọbọ. Ẹghẹ ne ihuan ya de unu ihu ẹvbo. Mẹ ni gha họn, Adesuwa nọmọ nọmọ o, wa ghe. Ghẹ, evbare ne iran wa mẹ ni, ema, ikpẹdẹ, iyẹn gba gia ni. Ikpẹdẹ na gba, emwi hia fẹ na, I ya yo uhunmwu mwẹ, I ya na wa gba. Ni ka wẹ ne egbe. Ni ka wẹ sẹ, ka vbọ ye. Wa la nian, ka gbọn. Uwẹ la, ọghe ne wa gbolighi, lele ehia fẹfẹ, ọ la ye oko wa na, ọ ghi si ẹzọ. I na ro, I na wẹ, vbene iran vbe do ye nian. Ọ do vbiẹ do vbene egbe a gie ya miẹn do. I na wẹ, vbene do ye, Ẹdo te ya mu igho ye uwa la. Rhunmwuda, uwa la ma hia rẹn wu rhunmwuda ẹre. Uwa la khian sẹtin ota ye fọn kpa. Uwa la, I ye vbe iyeke ne ọ mu ọgọ, erriọ uwu rre, erriọ uwu rre, ọ ke uviẹn ọkpakpa, ọ i la eva, ọ ke akpọ la eva. Ne ovbi ya da vbe rọ. Eto ye vbe kue ne Ẹdo nian, vbene Ẹdo te ru ẹmwẹ ẹsẹ. Ladian mọ gẹrẹ fua. Lọghọ ladian sugua, ne I ka wẹ ẹse. Ighọghọ e, ighọghọ e. Adesuwa soboko. Ighọghọ e. Ọvbokhan mwẹ biala wa. Imina rẹ ọghe ima, mu mẹ dede, rhunmwuda mẹ a fẹ wo wẹ fẹ kẹ a fẹ. Ẹko khiẹ khuẹ. Egbe ọvbokhan ya bọ owa na. Egbe ọvbokhan ya bọ owa na, ọvbokhan mwẹ. Wẹ orhiọn mwẹ, wẹ orhiọn mwẹ, ne ọ ye egbe mwẹ ya wa luẹluẹ. Wẹ orhiọn mwẹ. wa luẹluẹ. Wẹ orhiọn mwẹ, wẹ orhiọn mwẹ, ne ọ ye egbe mwẹ ya wa luẹluẹ. Oko ni mose mwẹ. Desuwa nọ mu. Akọnnọ da mẹ vbe si awẹ khin. Wẹ orhiọn mwẹ, wẹ orhiọn mwẹ, ne ọ ye egbe mwẹ ya wa luẹluẹ. Adesukhun, wẹ orhiọn mwẹ, ne ọ ye egbe mwẹ ya wa luẹluẹ. Wẹ orhiọn mwẹ, wẹ orhiọn mwẹ, ne ọ ye egbe mwẹ ya wa luẹluẹ. Wẹ orhiọn mwẹ. Mẹ ma khama uwẹ ghẹ ni wẹ, ne ọ ye egbe mwẹ ya wa luẹluẹ. Rhie zẹ vbe amwẹ. I na ru amwẹ, ọ ye siọn, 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 ose. Ọ ye ẹdẹ nẹ nẹ. Ada, ada ka miẹn orhunmwu yẹn. I wa da, ada ka miẹn orhunmwu yẹn, a ma yo nẹ yẹn ne ọmọ bi izodo uwa ne ofẹn ne ọ rriọ ọmwa, ukpokpo a kere, obọ orhunmwu yẹn ọ ye. I wa da, ada ka miẹn orhunmwu yẹn. Ada, ada ka miẹn orhunmwu yẹn. A kini kpinọmọ. Ẹdẹ na bu gba nẹ, u ghi kpaegbe ne u mu egbe ne u gha miẹn uhunmwu ne I gie ruẹ re. U gha khọn okuo na miẹn otọ re. Ọ ghi okpia nọ, ọ ghi okhuo nọ, ne ọ wẹ ne irẹn mudia ẹre odẹ, ne u ghẹ khọn okuo na miẹn otọ re. Ẹtin ne I rhie nuẹn na, u ghi ya khọn, u ghi miẹn otọ re. Wẹ gbe mwẹ, wẹ mu mwẹ. Akhi. Oko ẹvbo na. Oko, oko, lahọ, wa kede. Lahọ, gue. Eni mọ Izoduwa. Ẹvbo ima iran gberra vbe okpo la ẹvbo ima. Iran na gberra mwẹ, iran na gbe iye mwẹ. Iran na gbe ite mwẹ ya fẹ ye ọmwa o. I na khọla. I vbe gha khian, I vbe gha dee. Wa lahọ wowo, wa ya fo mwẹ, wa gbe mwẹ, wa mu mwẹ. Wa lahọ wowo. o. Ọnise, Ọnise.